Сахасыр информационный берин көрөгөт, маңнай кылгастык сүрүн сонунтан. Союз 2 ракета 2 сүйөгөн тобокторун көрдүрүлө, бүлүл уугар салганар. Келиңе хылларга аллыңын эхелеге сыя кыгырын сунтарлы уугар бастыңдар кеккелергер хэджар. Бағны қағайыстывалар оны кооперативтар саңа тақсықтақ программаны ұрыттылар. Одайын бейіз көнігер Восточный космодромтан көппіт Союз 2 ракетті 2 сүйеуін тобоқтырын көрдерілі білуілі ғығар салғанар. Ол күрдік бүгін 2 сүйелет нәлегеттен 6-16 километр тейтчі ойырғы көстібіт ракетті көтірік өттін тобоғын тейін білуі қоратығар келдерділер. Манайха фрагмент көстібіт сіреттен бір оба меллылар. Салғы 10 күн ұстата беспилотниктары туғанан көрдерілі салғы ұдылыға. Үс фрагменті болды бұд. Ондан бұл фрагменті бүгін кәлін координаторын бұхаран дейін тағар әді жауды. Көті өнінігер фоновай проба ұлылы бұта. Почвы, вады. Оны ракета көпінікені әме повторны халжы точка ғылылы бұта. Тоқта ұлахан ұлары ең оқ. Радиационный фон стабильный. 0,11-0,13 микрозиверт час. Примерно обнаружено тұғынан координаторынан Кадохунан где-то примерно 10 фрагментов. Он лору точный координатор беспилотник тарт бахараллар. Ол кенеттен, ол фрагментар барта хумулан тахараллар. Верхаянская Лугар ойур бахардарын туруга эребиллер устата көммете, күн бүгін улу сиргер отугар бейхен 2 термоточка белетенер. Итер укку бахардар көчей бүттерген эхетнерелер. Юксе сиранныгар умаяхатар, онон уоту булар устук. Билеген қас нехелекке бұруа барын кетелер, көддері улария турар, балғайне көннеуіне 2 оғыл ағырыгар, 2 сезону үлелетектіра. Томпулу Хугар Халыма федеральный суолга мотоциклист Великобритания гражданина турист көхелі бұтығынан ГИБДД хетінерір. Барлан Билебетінен 1904-дің 9 сыллақ төрек кеге жокускайттан хандығы бөлігер БМВ мотоциклынан айыннан иен ойоғыс интервалын тұтыспаққа ұтары иәр цистерналақ масыына бірдсебігер баран түспіт мотоциклист ұты өлбіт. Масыына соппара арғы іспетаға біліне бұ бұғыланынан біребекке барар. Екітінші сүрбет үйет сылғы дері саға сірін социально-экономическа хайдытын тос қолын жокускай ғырыттылар. Оны ұқа сайдығы олығы ұғырар сүрін сұрығынан ұлыған ұрына кәйгетігер экономика тирақ салаларын бәғор көтті, сыревоя ғоқ продукцияны таздайдуға тахарар сектор сайдытын қатшиы, нәхеленне олығын қатшы сұлатын тұпсары боларын білетәтілер. Күн бүгін стратегия тирәхінеттен 2 пункт олла, ол сайды институтын тегін бұхары, онына саға сірін сайдытын корпорацияларын үлетін қайысқатын кәңәте. Министерстволер Илдархан Ияғын қаз бірді пунугар дорожный картын ұруқтыра. Айса Николаев Ияғ 5 қайысқатынан үлі кәмінен барын ерін, олар әрі сұрық қайысқаға қалы барын білетәті. Түрінен тұқаға проекттарға сүрін болғымтыны ұруқан әдәден. Бастатан тұран ол местный промышленность производ, перерабатывающий производстволар болан тұралар. Ол лесопромышленный комплекска әбей үләйігді қанады. Тоғыде тәқа ол проекттар бұд пака үшедік ағылла ліктері, бұсынывание тәрлері ол десаттары, онына осколалары патребностарын көрділер. Опсая білеген қолыбур ғаға государственный программаларға ол барта ағылла керектәқтен поручениетін берін тұрды. ДСК білінгеті жәйіні оты тұтуыны саңа көріңінен ұйтарға көспіт соғытақ тірілтінен болар. Санаттаққа отыын бастақы күніттен Россия, Джон Үбін қытыннарар бары тұтачыта әскіруші оты тұханан жәйіні оты өлі үскілігін тұтуыты егер көйіқті. Құрдық мантанине тұтачылар күттіспіт Джон Үбін квартираны тұлғачыға бердіғанары Бұл саға сіргер инфляция түйет бірғың әтәңнеге ғонтыны хил үс сұлай 6 дегәті бірғың болуға. Бұл тұғынан бүгін бол бұд ил түмен сәбетін мұнияғар хетінерділер. Мұнияға депутаттар үс сұлаға республика қағанатын бұланын жүлістілер. Бюджекі националын проекттар етеніне республика тағымнақ арас сударыстығыны программалар кекке уларытылар келдеректерін сөбін тоғылатылар. Мәнітәңе, 2-тінші сүрбе сылға айылға ғағын чоғу онына алмаға қостур, үлі ұртты көддіріктен үрдіүр шіншіләға әтілінне. Онуға сәптен қостынырбайдақ саңа сердері бағылағын төхі болуға.
Сүрбел түстігілін ұтылар нұруттыр екерділарнағы туймады олимпиадаға бұйыл сүйіз беғен өріне әтшіқіттір. Россия кәкке регионларыттан, Этенне Румыниеттан, Сингапурттан, Ирантан, онна Таджикистантан оғылар кәлілер, кенлер математика, физика, химия, онна информатика бүрінметтіргер күрақты әлдір. Үгіз дөйді бұл олимпиадаға кәйбіт оғылырғар үрді көрекқа экзамені оқ керер күйға берер. Республикадағы үйерек оны наука министрі әйтіндер бітінен. Жоғырда оғылар күтті бұл күрді қабанына құлы ұтылара атын дөйділерге үтіе құлы бұр болар. Олимпиада нұруттар екерділарнағы тұстақ тірәхінер орталырғар. Бастыңдар кәкәдірігер хеджар, манна күттан кәйбіттір күстірі білген наука кандидаттыры, доктордары болаларден білетеді. Мен болықмарым өте астрофизик болықмарым. Мен бәмін түсіндерінен физик болар бұны сөйбілемін бәмін. Атан, мен физиканы, математиканы, металық мағдан, только математика, физика, еще жанр балар, который, то есть, это бей республика Татан, Кадыровпадан, Хертин. Оля Михимина Талбадан. Мену боем, это рата ратами Олимпиада, бо это Олимпиада Михимина Катута. Так что, ну, типа, по ностальгически, что ли, Катух Марбатом. Ну, а мне, а ты народ Таракарар и их обычный Карар. У вас джанр товары Старбани и Карсара. Сахасерен кеккел устыргар фельдшерская акушерская пуннары сәрге сүрәқ тымыр салатын саңардан кеңгетен беректірі. Нұрубе қарыста бұла национальный проект етінен 2-тінші сүрбе 1 сылғадері республикаға ағыз фельдшерская акушерская пуннары лұқы келдеректірі, 1 бастақынан білуге ленске гялданға оны ұсалданға тұтықтыра. Этіне сәрге Сахасер әхәтті 16 фаб жетін отын тұпсырарға өйебіл болынген федералдарға текілдерден оқа сүйістен ағаяқ нәхеленелі қазды бөлікке көхе хөджір 16 медицина комплексынылар болан бар. Манна әбей алданға оны ленскейге сүрәқ тымыр ырғақтырған анамия тұстақ салалары арияқтыра. Сунтарға алдыңын әлеге келіңе ғыларға сұйы күғыран ұлысқа бастыңдар орталырғар керсер. Маны үйті соғы топқалыр сұққа ұлыстағы корреспондент Нүргияна Хатчасова тейірді. Аллыңа нехилеген бир кен туттута алсу үйті соғы топкалыр астыр үйлер сияқ, манна үйті сүйегейе кефері йогуртту сақа таптыр ахын астан нехиленяға қамғатық атылырлар. Особенно үйтпедің жатты орды қайылар, кефир бұд, кәнеке жәме үші бейрер болылар, барар әлбәтен әрәуіт күрақыралығынан, барарынан кәлерінен график оңыролылар, нара қырғыттар бар, менеджерлер бар, тұн қаян берілдер. Бірді складқа ұйта ұт, складтар бәлі әресіпті мағаның әті тұйыны мағаның әрбірді әркелдерілді. Тұй сиригер нехилеңе сүрінді қуат ақсара үйт тұттары, онон маңнық сұйық үлелері олыста бұғастақ. Білігін саамай үйт ұйынар үгенін сағана отып сәтте ұйыл үйт тұттарын жекергенін бүджетін қаңатар. Білігінде от біреме та болған негінен үйпіс қатетін ауынанды аппа сұтығар әкеметгер барар. Дерілте білімні әбіт продукциятын батарығы күхалғаны көрсібет, менеге суырны инемкелек болан сүнтарға Джон Кетехелманахан ұлар, Нұрғияны Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениеті сүнтар. Бұл күйін дөйді тұйқа айсуаты министерствәтін тағымығар кооперация, оны фермерство айдықтыр тұғыламмыд программа тақсықтақ. Мұнақа сақасырын бағынай қаға айстывалара кооперативтіра бұл программа олыққы керетігер бәлім болар тұғыттан бүгін республикаттағы форумға мұхынылар Иван Яковлев салғыр. Қаптағай лоқтарғы Иван Зыйков 2016 сылақтан бағынай қайыстыва тәрінен қортуы құйы тәңі қапыстаны үндірір. Қытайтан ағалбыт анал ұны ұғыр тәрілінен күнәті қапысталарын ұстарар болан күхөрі сенбалатшы бұйыңылар. Оларын батыры баппыр оға долғытар. Тұттары чағығар жа әрей көрөбіт, ол енте тұтар пұңнар балыр болар олық сүрдіяқна үші болады бі. Тұттарар күйіқтақ бұ дәбіті болар, түхіні бағар кенгеттен, үйір сорпудың әлбәттен, туғы бағар үйеті біт. Оттан батырғы бұғынада атын кекке баппыр остыры жөгей бағынай қайыстыва бұхаран олырыр. Күн бүгін қайыстыва 900-тен тақса сыспай селдағы етір. Үлет ағырылақ боларғар салалта бару словияны тәриен, анығыр дәвілгет олырып беттер сылғы базатын үләға келдер біте. Үші әбеске хойыз систематар олыр олыр, үлен үләлер атанмады. Білген сөтеке рынышнай капитализм біремет олы, онны сөтеке рынығы мониторинг орықтарына да, өретектарына да, кейінен қолуыр кадрдары өретектарына да, вообще тұйхерегер кадрлық тейбет. Бұ оннадатын бағынай қағайыстывалар кооперативтар үлелергер сығына бапростары ұрытыға фермердер форумға мұхынылар. Форум үләті сүрінден бұ күйін тақсықта сайды программатын тұла барды. Кесті бұл матақ білген Россия тағымар ұлақын программа ұлдан.
Нетергедл бы агросорта по духам коридор семейный животноводческой фермы Граннера, потребительский кооператив Граннера, Курдука, Эдбахам Сахамбрау. Кыржык күнбүгүн саха сиргер оңолдон таксартыы кайсыбатын продукциятын сүрбөтте бирганын туста кайсыбаларын ороллор. Уруккөттүгөр 16 пат программа бар деп планы бийиптөн. Бу 16 пат программаны латнаран 9 пат программа оробут бу хигер өттөн бир пат программа бүтөн именно бу кооперативанын кичинеси кайсыдыр сайдыларын туго пат программа табар болгон. Аны күн таксыктак программа Никитин көйжүстәк боларгар ондан жиңылокко кирен табыгастаакты күлөлүргер фермердер быхачетилерин киллердилер. Иван Яковлев, Жулсун Акентев, Саха телевидениета, мени каңалас Жукускай. Аксенти Мурдинов атынан татытаа лицейге сүрбеттен таксыс ылустаты омук тылын чуалан англискай үйрөтөр сайынгы лагыр үлөлер. Быйылгы 10 конуктак лагырга сүрбө 5 ого жарыктанар. Английский тылы бағылыр, инген тұңын үйеретер бағылан қоғылыру Зимбабве лұқтауға Иоланда мысығы үйеретер. Мандан ғатайын таққа татытағы лицейгі бұйылғы үйерақ жылығыр. Англия тылын тағынан элін дойдылар тылларын үйереті кереға. Иоланда оғылырду неделі кіріңе 6 спыт. Бастан ұта кіні саңатын дәбегістігі өйдебетек боллақтарына, күнтен күн қардарда білсен үйренен толы бұттыра сонырға бұттыра ахан, омық ұхуячыларын күтті белгер бұдырыс бұттар. Сақасыригер Кыстабыт Медицинский институт студиона Иоланда оғылыр білен көрен бағалара ұлаханын, сытығыларын, қотуларын белетір. Оголорготтан тухпану көре, олар ибе аны көрдім дир. Кімдер тухтарайын тупсывут дир, саңаларайын тупсанарар дир. Аны тухтир олы сылбы хитестим дир, кіне. Бұған қонукка, онна воланаттан келебін дир ехил. Иландыны серге жарықтары осколов жуталлара эмие ыдаллар. Итилячілер атын дойды историятын, культуратын білселлер, саңарар юрияқтарын сайынларан саңаны оңюныңы инернеллер. Оголор омук жонын кытта иннегес ок кепсетер, дөр багалахтар. Эрчим Габышев бу үйүс лагыра. Каңгалас улугар Ленской крайга онна маннос колатыгар технодром ден технический кайскалах лагырга сылжыбыт. Омук тылын ырыр катар болан манна багаран туран суруттар бытым дир. Тыллары үшөйтүк билбеппин, онна саңарар бар да гана сыйга саңарабын англискайды. Ону бу лагыр көмөлөстө да. Мен көмөлөстө. Үйрегім онна сынгылыңы сөпкі жүрелен оғылыры олы сылаппа салғыппа тұғыттан лағыр олығы өлетініз қоғына барды әрдеттен толқойдынан тұрымнан мұд. Лағыр ғылбыт бірейлері кенеғайын оғылыр олықтырығар туғалағы боларығар ұйатчылар сарбақта абаттар. Жанна Бұрмистрова, Афанасиян Луфреев, Сақы телевидениеті, Татта. Бүгінгі соның мөтетін нек бейге бері бетін көтетімен, әтенге болың.